Assalamu alaikum. Tarfore añára exam board or babote asé 5 minit cómoi diyé. Alhamdulillah, beci cúkuriya. Te añárattú bóle endilla ekkán báiggo óiye de, age exam board hoiyé añárattú no accíl. Thaim or mazé no accíl de. Bormar mazé exam board hoiyé accíl. Zilla niki 10 ká 5. Beci kimot accíl, uggwá 10 ká 5 óile farattú faijja diye goru zora ere bad dito. Maa baf ókkol beci kúci óito. Kiyólla? Exam board de hétolla. Alhamdulillah, thaim or mazé uggwá maincé bafonor zoriya exam board ekkán ehón YDA, añárar thaim 33 or mazé. Beci kúcir hóbor. Hás gorí baf maa ókkolottú beci kúci óon sa. Yá fua zibá exam board or maáni óde sali, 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 futtani, futtani, mani lon. Íba óilde exam board. Yá yar age 10 ká 5 zetará ótara gom fua fas óiye 10 class. Di faitó de no gom gom gun. Yá yó agor moton ere thaim or mazé tinnúa sairgúa maincé. Hás gorí Moloi Yusuf, Mastor Ali Johar, Kimong, eilla eilla hoggúa maincé batte, dor dor maincé, elómdar maincé. Bafonor zoriya exam board or wá diyé. Te añára baf maa ókkolottú enná beci kúci óiyum. Ar baf maa ókkole añárar uáinore asé enná añára fottí din hoiyum. Exam board óibo e bosór. Class or modde tinnúa, 5 class, 9 class, 12 class. Tóile nizor uáingore nize añára fonná foribólla hoi diyum. Te exam board or modde fes za hoile beci córmor hotá. Fottí ekzone zodi añára endilla maa bafe zodi fuain zodi fora faitto óile fua íba futtani bóle de mas óibo diya. Acá gorí incállah onora fottí uggwá baf maiye nizor fuaindóre nize fonná foribólla thaitó goríba buli, bol diba buli óre, tarfore fuain endilla gúmottú tuli diyóre fonná foraiba buli óre acá gorí. Kiyólla héen hoilé, ar tui ar uwá zodi feli giyé de óile, beci ekkán córom óibo. Te endilla fasi félai dóile beci gom gom fua fasi félai dóile taráttu beci siñre bolla foijjonto asté din asé. Ek guruf asté din goijjé. Gom fua táke dóile diya. Zendilla niki endilla goto bosór Ayub Khan hoi uggwá fua accíl iskulor mazé. Alhamdulillah beci bari keri farangor. Endilla endilla fua loiyóre tará beci dibolla foijjonto báfa sinta gorér, exam board ola. Héndilla óile beci kúcir hóbor no ni? Tóile añára uggwá uggwá fottí uggwá maiye, maa bafe, añára fuaindóre, nizor fuaindóre exam board ot toiyari loibolla añára hoi diyum. Ar añára mastor ókkole exam board ot toiyari loi feli. Tóile añí ekká maa bafore arekbar request gorí, zendilla niki nizor fuaindóre exam board or mazé fas óibolla fottí uggwá maa bafe fuaindóre hoibo buli acá gorí. Toi thaim o nai, gorom o beci fori giyói. Toi, ekdui ar hotá, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.